الحمد لله الذي جمعنا في هذا المسجد توفيق الرحمن لتذكير مولد سيد ولد عدنان. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم الميزان. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib wasyaraif abnaur Rasul sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus Al Habib Syekh bin Abi Bakar ibn Umar Bahashim serta para habaib yang lainnya, juga yang kita muliakan para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, segenap tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat yang kita hormati, kita muliakan, hadirin wal hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semua yang hadir pada malam hari ini Allah berikan rahmat yang banyak, Allah ampuni segala dosa-dosa, Allah percepat terkabulnya segala doa, dan Allah golongkan kita semua sebagai orang yang beruntung, selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillah, malam hari ini kita bisa berkumpul untuk menjadi bagian orang-orang yang bergembira atas lahirnya junjungan kita Nabi Muhammad. Ketika ada seseorang berbahagia dan bergembira dengan maulidnya Nabi, jangankan kita orang Islam, orang kafir pun merasakan keberkahannya. Maulid Nabi itu apabila disambut dengan kegembiraan, jangankan kita orang yang bertauhid dan beragama Islam, yang kafir bahkan dipastikan masuk neraka pun merasakan keberkahannya. Makanya dalil maulid itu, dalilnya sebenarnya orang kafir jadi acuan. Orang kafir jadi kiasan. Karena di dalam Sahihul Bukhari masyhur riwayatnya, ketika si kafir ini mati, siapa guru jar kafir nang dimaksud? Abu Lahab maksudnya. Ketika Abu Lahab mati, Abu Lahab itu dimimpikan oleh dangsanak sidin. Dangsanak sidin yaitu Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib. Sayyiduna Abbas, beliau tamimpi diperlihatkan bagaimana kondisi Abu Lahab di alam sana. Ternyata Abu Lahab curhat kepada Abbas. Jaka bahasa kita tuh leh, aku dangsanak ai sakit liwar di sini. Saban malam pukuli urang. Hari-hari dipukuli, hari-hari disakiti, dibari makani buah zakum di dalam naraka nini. Kada nyaman lalu aku dangsanak ai. Aku pang bahari kada handak maumpati anak kamanakan. Malah aku nang jadi orang paling depan mamusuhi kamanakanku sorang. Aku akhirnya sakit wahini nah dalam naraka. Tapi sabuting dangsanak ai aku ni nyaman. Bila ajan magrib urang malam Sanayan, ringan datu aku. Yukhaffafu anni fi kulli yaumil itsnain. Diringankan siksaanku setiap datang hari Senin, ujar Abu Lahab. Bahkan aku diperkenankan minum susu setiap malam Senin dan hari Senin. Coba pian pikirakan lah, di naraka itu habarnya, habarnya, naudzubillah min dzalik lah, marasai di situ, naudzubillah min dzalik. Habarnya di dalam naraka, minuman orang di situ tuh nang paling nyaman darah, nanah, banyu mandidih, buahnya buah zakum nang baduri-duri, bila tamakan hancur lebur paparutan. Hancur lebur. Sakali tamakan hancur lebur paparutan. Itu nang dimakan dan diminum oleh penduduk naraka. Satu-satunya penduduk naraka nang kawa minum susu, minuman nang wajar diminum, hanya Abu Lahab. Dan itu dibarii Tuhan setiap malam Senin dan hari Senin. Nah, mun malam ini nih masih kana pukuli sidin. Malam Kamis malam ini lah, kana pukuli urang masih. Makanya Abu Lahab tu jar, bacita-cita jar, mudahan Senin balalawasan. Jangan baubah, Senin batatarusan. Nyaman di Abu Lahab, sakit kami di Kalua. Soalnya pasar Kalua hari Kamis. Nda kawa bajualan kawan. Nah, khabar yang ada ini masyhur, masyhur. Kemudian seorang alim allamah dari Damaskus, beliau kemudian menyusun sebuah syair, yang syair itu masyhur sangat, menjadi dalil acara maulid. Kata beliau, "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Famadzannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhida." Idza kana hadza kafiran, apabila adalah ini orang kafir, maksudnya Abu Lahab, jaa dzammuhu bitabbat yadahu, nampak celaannya di dalam Al-Quran, dalam surah Tabbat Yada, nampak dikutuk Tuhan, disambati Tuhan, disumpahi Tuhan dalam surah Tabbat Yada. Setiap pian membaca Tabbat Yada, pasti itu adalah susumpahan Tuhan lawan Abu Lahab. Tabbat yada Abi, jelas kada Abi Lahabnya di situ? Jelas banar. Inya pian penjahat di Quran tu nang nampak disambat Tuhan beberapa ikung ja. Iblis, syaitan, Fir'aun, Qarun, Haman, Abu Lahab. Tabuat Abu Lahab. Berarti jahat banar beliau ne. Liwar jahatnya. Sabungol-bungolnya kita, kadada ngaran kita di Quran. Dada. Tabbat yada Amat. Tabbat yada Adul. Tabbat yada Udin. Dada. Kadada, kadada. Kadada itu. Amun Abu Lahab nampak disumpahi Tuhan, tabbat yada Abi Lahab, celaka dua tangan Abu Lahab. Nang disambat memang dua tangan, tapi nang dimaksud saikungan. Nang disambat memang ba'at, tapi nang dimaksud kul, keseluruhan. Nang disambat tangannya haja nang calaka, tapi maksudnya mulai kapala sampai batis calaka. Nah, kaya kita jua tah, bilanya bapandir jan, mana jar Utuh kadada jar. Ih, jar saikung kadada, batang hidungnya Utuh kada kalihatan. Jangankan batang hidungnya, batisnya gin dada. Nah, itu tuh seni berbicara, seni berbicara. Bagus. Nang disambat Tuhan tangannya, tapi nang dimaksud saikungan Abu Lahab calaka. Fil jahim mukhallada, diponis masuk neraka balalawasan. Kafir, dikutuk dalam Al-Quran, diponis masuk neraka balalawasan. Tapi ada nilai plus yang didapat Abu Lahab. Ata annahu fi yaumil itsnaini daima. Setiap datang hari Senin, daiman salawasan. Mulai Abu Lahab mati sampai pabila haja, termasuk sudah hari kiamat. Bila datang hari Senin, yukhaffaf anhu, diringankan siksaannya Abu Lahab. Kawa Abu Lahab mangitik, kawa Abu Lahab santuy setiap datang hari Senin, malam Senin dan hari Senin. Apa penyebabnya? Cuma sebuting. Lissururi bi Ahmada. Karena bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Lantas Abu Lahab ni gembiranya, gembira lahir ini calon nabi kah? Kada. Abu Lahab cuma gembira karena nang lahir jenis kelaminnya lalakian. Kan datang tuh budaknya hari itu. Hari di mana Nabi Muhammad dilahirkan, wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qubailal fajri yaumal itsnain ats-tsaniya asyara min Rabi'il awwali amal fil. Dilahirkan Nabi Muhammad qubailal fajri, sedikit sebelum fajar sodik. Jaka bahasa kita sini, dikit lagi ajan subuh lahir Nabi kita. Yaumal Itsnain, harinya hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, bertepatan 20 April 571 Masehi. Jadi beruntung yang lahir di bulan April, berarti sama dengan bulan kelahiran Nabi Muhammad. Ujar almarhum Kiai Haji Maimun Zubair, orang yang lahir di bulan April, insya Allah karakter Nabi Muhammad lebih nampak pada dirinya. Seperti nang paling dominan muncul pada dirinya, yaitu penyayangan dan lemah lembut. Orang nang lahir bulan April tuh kaitu, rata-rata, walaupun kada semuanya. Rata-rata. Alhamdulillah, ulun lahir bulan April. Tepatnya tanggal 23 April 1992. Kalau bulan Arabnya memang bulan Syawal, ulun lahirnya hari Kamis. Lahirnya hari Kamis. Nah, kaya malam ini, nah, malam Kamis lah. Makanya ulun nih bila kemana-mana malam Kamis nih asa gair. Karena nih hari papatin. Biasanya orang tuh bila lahir hari Kamis, mati hari Kamis jua. Ya, bisa jadi antara tiga. Mun kada mati hari Kamis, bisa jua baundur ke hari Jumat, bisa jua bamaju ke hari Arba. Bisa jua. Makanya Rabu, Kamis, Jumat ini hari papatin ulun. Ulun paling takutan kemana-mana nih. Bisa mati tengah jalan ini nih. Ya, tapi insya Allah kada pang. Alamat itu belum datang. Insya Allah kada pang. Kada apa-apa, insya Allah kada pacang mati takajut jua kada. Insya Allah kada. Santai aja. Belum tuntung lagi perjalanannya, belum tuntung. Jadi kada mungkin mati jua tah. Wah, kisah tahu ha pian ni guru ai. Ya terserah ulun ai. Ya Allah. Jadi orang lahir bulan April tu jar panyayangan dan lemah lembut. Ya kada pang mun baparagah tu kada. Alhamdulillah lemah lembut pang ulun ni urangnya kaitu nah. Rata-rata, cuman nang lahir bulan April jadi perampok ada jua. Makanya jar ulun tadi kada barataan lo, rata-rata nang lahir bulan April tu insya Allah orangnya panyayangan dan lemah lembut. Nah, ketika hari tersebut, tanggal tersebut, Suwaibatul Aslamiyah, budaknya Abu Lahab, mendengar informasi bahwa Aminah telah melahirkan anak laki-laki, bergegas, bahancap, bacapat, badadas. Datang Suwaibah ka wadah Abu Lahab. "Bos, bos, bos," jaka bahasa kita. "Anu, Aminah baranak," ujar Suwaibah nah. "Iya leh," jar Abu Lahab. Ini ngarannya kakanakan ai bahasa yang tersirat, bukan yang tersurat. Amun ikam mancarii kitabnya, dialog Suwaibah wan Abu Lahab kaitu, dada. Tapi itu ngarannya bahasa yang tersirat. Artinya makna sepemahaman seperti itu, kaya kaitu tuh kurang lebihnya. You understand? Nah, apanya, jar Abu Lahab, anaknya Aminah? Jenis kelaminnya napa? Sing lanang opo sing wedok? Paham napa mboten? Lakian kah binian kah jenis kelaminnya? Jadi jar Suwaibah, "Lakian, Bus ai." Oma Abu Lahab himungnya ai dangar. "Anu, anu, anu, Suwaibah ai, ikam hari ini kada usah melayani aku." Rajin kan Suwaibah tuh kaya melayani, maulahakan teh, maulahakan makanan, menyiapakan macam-macam. Itu gawian Suwaibah. Hari itu Abu Lahab rela membikin makanan minuman sendiri. Rela, beuyuh-uyuh sidin kada papa, kahihimungan anak kamanakan lahir lalakian. "Ikam Suwaibah ai datangi Aminah, bantui Aminah, tolongi Aminah, susuiakan anak kamanakanku, dan sebuting lagi Suwaibah ai, mulai hari ini ikam kumerdekakan. Aku syukur banar, aku tarima kasih banar, ikam bawa berita anak kamanakanku jenis kelaminnya lalakian. Aku himung, ikam merdeka." Itu ja penyebabnya nang maulah Abu Lahab itu dapat nikmat setiap malam Senin dan hari Senin. Karena himung jenis kelaminnya lalakian, itu banar ai. Jakanya Aminah tu lah baranak jenis kelaminnya bibinian, saku ah Abu Lahab nang bedahulu datang handak mamatii anaknya Aminah. Saku, karena waktu itu bila lahir anak bibinian dianggap menjadi aib dan dianggap membawa sial. Itu kan tradisinya zaman jahiliyah waktu itu. Binian ini dianggap kada penting. Binian ini dianggap kada baharga. Itu zaman jahiliyah. Subhanallahnya, Bapak Ibu, tahun di mana Nabi Muhammad dilahirkan, saikung-ikung bibinian nang batianan kadada melahirkan anak nang berjenis kelamin bibinian. Dada. Semuaan bibinian nang batianan pasti melahirkan anak lalakian. Tahun di mana Nabi Muhammad lahir. Habib Ali mengabadikan dalam maulid beliau, "Wa ma min hamilin." Tidak ada daripada urang nang batianan. Hamilun itu isim fa'il, domirnya huwa, tapi maknanya hiya. Ya kada? Hamilun, kada hamilatun, kada. Wa ma min hamilatin, kada. Tapi wa ma min hamilin, kadada daripada urang nang batianan, biar kalimatnya lalakian, tetap pemakaiannya bibinian. Kanapa? Faktanya kadada lakian nang batianan. Iya lo. Ada lalakian batianan. Bah, mun sawat ada, parak kiamat dah are berarti. Sama tuh, coba kita baca Aqidatul Awam. Biasanya di Aqidatul Awam itu ada cetakan yang kurang pas. Ada kalimat arda'athu, jar. Arda'athu Halimatus Sa'diyah. Kada usah arda'athu, arda'ahu. Arda'ahu Halimatus Sa'diyah. Menyusui akan baginda Nabi oleh Halimatus Sa'diyah. Biar kalimatnya lalakian, pamakaiannya tatap gasan binian. Siapa nang menyusui mun kada binian? Lakian ada lah bisi susu? Ada, tapi kada babanyu. Nang babanyu susu siapa? Nah, nang kawa wa fisaluhu fi amain, menyapih, nete, menyusui kakanakan selama 2 tahun nang disebut Quran, itu bibinian haja. Jadi arda'ahu, cukup arda'ahu, sudah difaham nang menyusui itu pasti bibinian. Kada mau pang arda'ahu, menyusui akan dia oleh seorang laki-laki, kada mau, malah lain ha. Datang di mana susu lalaki babanyu? Nah, "Wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal am." Tidak ada daripada bibinian nang batianan di tahun itu, "illa atat fi hamliha bi ghulam," melainkan sabarataan bibinian maranakakan anak lalakian. "Min barakati wa sa'adati hadzal imam." Ini karena keberkahannya Nabi Muhammad. Barokahnya Nabi, sabarataan kakanakan nang lahir jenis kelaminnya lalakian. Maka tahun di mana Nabi Muhammad dilahirkan suci, tidak ada terjadi pembunuhan kepada bayi-bayi yang tak berdosa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Han itu tahun lahirnya Nabi. Hebat Allah maaturakan. Jadi Abu Lahab ini bergembira bukan karena nang lahir ini calon nabi, tapi karena nang lahir ini jenis kelaminnya lalakian. Itu aja alasannya. Itu dihargai Tuhan. Kafir, dikutuk dalam Quran, diponis masuk neraka balalawasan, tapi Tuhan menghargai kegembiraan sidin. Pas hari Senin, sidin diberikan dispensasi atau keringanan. Dispensasi atau keringanan yang diberikan Allah kepada beliau berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata ulama nang maulah syair itu tadi, "Famazannu bil abdil ladzi kana umruhu," apa dugaanmu, apa sangkaanmu kepada seorang hamba, kana umruhu, yang selama umurnya, selama hidupnya, bi Ahmada masruran, dengan Nabi Muhammad ia selalu bergembira, wa mata muwahhida, dan ia kemudian mati membawa agama tauhid, meninggal dunia membawa agama Islam. Kira-kira apa yo hadiah dari Allah? Mun si kafir haja dihargai Allah, apalagi nang nyata-nyata Islam, nyata-nyata bergembira dengan Nabi Muhammad, maka kita bertawassul berkat acara maulid seperti ini, mudah-mudahan sebagaimana Allah menggembirakan Abu Lahab setiap malam Senin dan hari Senin, semoga Allah menggembirakan kita sabarataan beserta anak cucu kita mulai hari ini sampai masuk ke surga kaina. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin yarhamni wa yarhamkumullah. Ampihankah? Jam 10 lewat saikit. Ayo ha, saikit aja lagi. Sudah datang lambat guru ini jar, ampih ndak capat. Nah, culas tu guru ai ngarannya jar. Minta rela ulun talambat tadi, soalnya mulai Margasari tadi tu. Acara di Margasari sore jam 5-an kah mulai Margasari tadi. Makanya singgah di rumah satumat tadi mandi di Liang Anggang situ kan, habis itu hanyar ka sini tadi. Jakanya behelikopter lakas ai. Ngaran bamobil ni satumat ai. Eh, bamobil talawas, behelikopter tacapat. Ya Allah. Ma'asyiral hadirin, berbicara tentang Nabi Muhammad itu akan, apa namanya, tidak akan ada habis-habisnya. Berbicara kisah Nabi Muhammad itu kada pacang habis. Sebab cerita Nabi Muhammad itu mulai alam belum ada sampai kaina alam hancur, sampai alam itu berganti dengan sebenar-benarnya alam, yang jadi bintang filmnya cuma Nabi Muhammad. Cuma Nabi Muhammad. Sebelum alam ada, kisah Nabi Muhammad sudah ada. Ketika beliau dizahirkan ke alam semesta ini, kisahnya tambah banyak. Wafat Rasulullah meninggalkan alam dunia, ceritanya tidak berhenti. Sampai terjadi kiamat, tetap pemain utamanya Nabi Muhammad. Maka kisah Nabi Muhammad tu kadada habis-habisnya. Sehingga kata Habib Ali, "Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi." Kalau ada artinya orang yang mencoba ingin menceritakan Nabi Muhammad habis-habisan, handak menceritakan Nabi Muhammad selengkapnya dan sehabis-habis cerita, maka yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Habis waktu kisah Nabi Muhammad kada habis-habis. Sampai kiamat pian mengisahkan kisah Nabi Muhammad, kisah Nabi Muhammad kada tuntung-tuntung. Itu hebatnya Nabi kita Muhammad. Kalau cerita nabi-nabi nang lain terhenti sampai di mana umatnya, sampai paling dikuya oleh Allah sedikit-sedikit dalam Quran. Tapi Nabi Muhammad ni kada, Pak. Mulai alam belum ada, kisah sidin sudah ada. Mulai alam, alam semesta, maksudnya lain alam ngini lain. Ini alamul yakin. Mulai alam belum ada, kisah Nabi sudah ada. Coba kita baca sedikit kisah Nabi sebelum adanya alam semesta. Dalam Maulid Habsyi, Habib Ali tetap memasukkan hadis yang diriwayatkan daripada Sayyiduna Jabir. Kan Jabir batakun lawan Nabi, "Bi abi wa ummi, akhbirni an awwali syai'in khalaqahullahu qablal asya." Ya Rasulullah, beritahu pang ulun sesuatu apa jua nang diciptakan Tuhan sebelum menjadikan sesuatu apa-apa. Nang macam-macam diulah Tuhan tu nah, sebelum itu apa diulah sidin? Maka Nabi mengatakan, qala ya Jabir, innallaha khalaqa qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Kadada sebelum sesuatu apapun terjadi kecuali nur Nabi engkau Muhammad nang badahulu diolah. Bahkan Allah memberikan komentar dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Mun kada karena engkau, wahai Muhammad, jika kada karena engkau, wahai Muhammad, aku kada maulah alam semesta ini. Jadi kisah alam ini ada itu karena Nabi Muhammad. Jaka Nabi Muhammad tu kada diulah sidin, dadaan jua alam ni. Tapi Tuhan handak maulahakan kisah sehingga alam ini diolah, alam ini diciptakan, tapi pungkalanya sabarataan daripada nur Nabi Muhammad. Adam, Adam termasuk alam karena sidin jenisnya dari manusia. Adam diolah oleh Allah itu sebelum adanya Nabi Adam, 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan, nur Nabi Muhammad sudah ada. Kisah tu sudah ada. Diulah Tuhan sorga, Nabi Adam belum ada, sorga terdahulu. Di sorga tu setiap lawang batulisan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Di arasy ada batulisan Allah, ada Muhammad, Allah Muhammad, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kaitu tarus tulisannya. Nabi Adam belum ada. Tuhan berkehendak maulah manusia. Ini kan sempat debat, malaikat mendebat Allah waktu handak maulah manusia. Itu kan diceritakan dalam surah Al-Baqarah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ujar Allah berfirman kepada malaikat, "Eh malaikat, aku handak maulah khalifah di muka bumi." Qalu, ujar malaikat menjawab, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima?" Pihak pian handak maulah makhluk nang barurusakkah di muka bumi? Nang menumpahkan darahkah di muka bumi? Kada cukup kah pian maulah kami haja? Ujar malaikat. Kenapa malaikat sampat memprotes itu ya? Karena di dunia ini sudah didiami oleh satu makhluk sebelum adanya manusia. Planet itu kan dalam tata surya ada sembilan. Dari matahari, kemudian yang paling dekat dengan matahari namanya Merkurius. Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Dari sembilan itu, nang ada kehidupan cuma satu, planet Bumi. Di bumi ini ada kehidupan sebelum adanya manusia. Siapa? Makhluknya katuju barurusak, katuju bakalahi, katuju batumpah, manumpahakan darah. Siapa mereka? Tafsir Jalalain menyebut Banul Jan, anak-anak jin. Bubuhan jin itu terdahulu badiam di sini. di muka bumi. Nah, makanya pian jin nitu tatuha pada kita. Baadab-adab ai lawan nang tuha. Jangan cari hual lawan nang tuha. Inya tuha pada kita. Jadi bila handak bakamih kah di mana, batabi-tabi hulu. Datu, mun ada bajauh datu ai, pian malihat wan kami, kami kada, cor bakamih. Mun kebelet jua toh, munnya kada tadapat masigit handak bakamih, munnya ada masigit, bakamih di masigit. Maksud disambat masigit, WC masigit. Wani pian mangamihi masigit, pupuh kaum banar ai. Itu nang disambat masigit, nang dimaksud WC, WC masigit. Amun kebelet jua, tabalujur bakamih di hutan, di padang tagah, pas tabalujur naik ka Gunung Birah situ misalnya. Ish, jar hai. Atau kada usah ka gunung macam-macam nih, ka Gunung Kayangan sini ja naik nah. Tapalipit banar handak bakamih, minta izin dulu. Datu, pian malihat ulun, ulun kada malihat pian, ulun handak bakamih, jauh pian. Cor bakamih. Jangan kada beizin, mun kada beizin bahaya. Busiah sing cucul-cucul kamih, pas takamihi rumah urang. Sarik urang, rumah urang dikamihi, cop kacaknya. Beganal am. Masih mending beganal wara lawan sasakitnya itu nang kada nyaman. Jakanya beganal wara tu ngarannya sengsara membawa nikmat. Tapi ngini lawan sasakitnya bakamih kada kawa, pasanuhan bakamih takaluar darah. Nah, ini nang ngalihnya. Makanya wan bubuhan jin tu pian baadab-adab ai, inya tatuha pada kita. Jadi jar malaikat, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Kami cukup sudah batasbih wan pian, mamuji pian, kurang apa lagi? Baapa pian maulah makhluk nang lain jadi khalifah di muka bumi? Jawaban Allah simple, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku, jar Tuhan, lebih tahu daripada ikam. Kanapa aku handak maulah manusia? Aku lebih tahu malaikat ai daripada ikam. Nah, salah satu hikmah Tuhan maulah Adam itu, kainanya pacang menzohirkan nur nang ada 2000 tahun sebelum Nabi Adam itu. Itu hikmahnya. Lalu diolah Tuhan Nabi Adam, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sebaik-baik bentuk diolahakan sudah. Ada hidung, ada mata, ada telinga, kapala bulat. Mun dilihatakan tulisan Arabnya awak kita nih, Pak, tulisannya pas Muhammad. Kapala bulat, arah ka bahu huruf ha, parut huruf mim, makin ganal parut makin nampak mimnya. Batis huruf dal, jadi awak kita ni bacaannya Muhammad. Mun kita sumbahyang badiri bacagat kita huruf alif, babungkuk kita rukuk huruf ha, basujud kita huruf mim, duduk antara dua sujud huruf dal, Ahmad. Han, haratnya Tuhan maulahakan ahsani taqwim, sebaik-baik bentuk diulahakan. Tapi bentuknya kada jauh jua daripada lawan nang ampun nur. Han, kaitu Allah maulahakan. Ada Nabi Adam. Nikmat Nabi Adam hidup di sorga, tagaritik hati handak ini, ada sudah di hadapan. Handak itu, ada sudah di hadapan. Hawai Nabi Adam. Sunyi Nabi Adam. Rasa ada yang kurang lengkap dalam kehidupan Nabi Adam. Tuhan mangarti banar. Tuhan paham banar. Guring Nabi Adam. Pas sidin guring, cabut sidin sabilah tulang rusuk subalah kiri. Min dhila'in, daripada sabilah rusuk. Min adla'ihil yusra, daripada rusuk Nabi Adam subalah kiri. Faja'alahu Hawwa'a, maka Allah menjadikan akan dhila', akan rusuk itu, Hawwa'a, Siti Hawa. Jenis kelaminnya balain wan Adam. Makanya, Bu ai, lalakian ai tulang rusuknya kurang sabilah subalah kiri. Coba ja dironsen pian di rumah sakit, subalah kanan jar tabanyak, subalah kiri kurang sabilah. Kamana sabilahnya? Ya jadi Hawa. Siapa nang Hawanya kita, itu nang pacang jadi bini kita. Orangnya badiam di Pulau Sari, tapi tulang rusuknya di Jeddah. Tapabini wan orang Jeddah. Tapabini, dikira ni urang Arab. Sakalinya urang Madura diam di Jeddah. Tapi andakannya mulai lagi halus lahir di Jeddah inya. Itu jadi tulang rusuk kita, dasar tapabini lawan orang Jeddah. Di manakah jalannya? Wallahu alam, Tuhan maaturakan. Adam mencari Hawa, bisa jua Hawa mencari Adam. Itu tuh sudah diaturakan Tuhan. Makanya lalakian ai, apalagi nang sekolah pesantren, ojo kesusu sampian mikirin mau jadi kemanten. Ojo. Ojo kesusu, jangan terburu-buru mikirkan handak kawin. Jangan, kenapa? Kalau memang dia menjadi jodoh kita, 1000 lelaki yang mengantri kepadanya tidak akan pernah ada yang cocok dan jadi jodohnya, melainkan hanya kita semata yang dinantinya. Mbah, mun dasar binian tu jodoh kita, biar baantri lalakian mahandaki, tatap kada taparukoi. Tatap, biar 1000 nang maantri, tatap kita pemenangnya. Dasar tulang rusuk kita, kada mau pang tapahurup wan tulang rusuk urang. Nah, kaya itu tuh, makanya urusan jodoh tuh santai ja, santai ja. Imbah cangang kita wan biniannya, taguk liur. Nah, artinya, ya Allah, ngini ulahan pian. Mun nini dasar tulang rusuk ulun, ayo sudah, sampukakan. Kaitu ja. Kada tapi ngalih kada. Taguk liur, sambat ngarannya, selesai. Mbah, pasti pian, siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Iya, kakanakan nih kisah himong banar. Tahu gin kada. Mun nang sebelah kanan ni marasa barataan sudah. Ada nang sudah marasani ranai-ranai ja, kanakan ai ranai. Deda ai nah, tapi anak nang kada tapi marasani, pa iyanya gigir ya kaitu. Makanya bujur aja jar paribahasa tu, tong kosong nyaring bunyinya, pas aja tu. Inya balum marasa, lalu kisah anu ai. Nang sudah marasani ranai ja, iih lah jar. Inya sudah marasa, hiih lah jar. Mararasapi haja lagi. Aku bahari aku pang menyasahi umanya tu jar. Sudah berpengalaman jadi unggut-unggut aja lagi. Masya Allah. Akhirnya jadi Siti Hawa dari tulang rusuk itu tadi. Nah, makanya tuh setiap jodoh kita tuh tulang rusuk kita. Ada pa ai nang betakun wan ulun, mun urang babini dua kaya apa guru jar? Berarti dua bilah lah jadi cabut jar. Ujar ulun kada, kada, urang babini dua tuh tulang rusuknya tatak dua. Berarti mun babini 20, tatak 20. Kada ngalih-ngalih kada. Intinya jangan dipikirakan, itu pertanyaan yang tidak perlu dipertanyakan. Itu urusan Tuhan. Mapa nakunakan ka guru? Malah lain ha, guru gin dah tahu jawabannya. Cuma guru ni indah kalah pandir kaitu banar ai. Coba kakanakan ikam, bila ikam belajar kitab Tanqihul Qaul, Syarah Lubabul Hadis, Tanqihul Qaul Al-Hasis. Bila ikam belajar itu, kan ada hadis Nabi tah. Bila memberasihi jar di tempat sholat, di masjid kah, musola kah, yang cemar-cemar atau yang kotor-kotor, itu sebutan Nabi mahru huril ain, jujurannya bidadari. Artinya tatkala kita membersihkan sesuatu nang rigat di masjid, itu pahalanya dapat bidadari. Cukup Nabi mahabarkan kaitu, kada usah ditakuni lagi. Nini manakuni, guru jar, mun tahi cacak sebiji tu seikung lah bidadari. Iih, jar guru. Iih, berarti mun saraup, saraup berapa biji tahi cacaknya? Nini kaum nang paling banyak dapat bidadari ini kaum. Hari-hari kaum beraup-raup membuang tahi cacak. Itu kan tahi cacak. Lah, tiba-tiba di antara santri ini ada yang pikirannya nih terlalu ke depan. Sampai menakunkan sesuatu yang tak perlu ditakunkan. Guru, guru, umpat betakun, Mun tahi cacak tu bidadari, mun tahi hayam pang? Sebujurnya tu kada perlu dijawab lagi. Kalau nang rigat sekecil apapun maharnya bidadari, apalagi tahi ayam. Tapi guru ni kada handak kalah pandir. Jawab sidin ai, mun tahi cacak tu ai jar sidin bidadari jua, dapat bidadari. Tapi tahi hayam ini sama pada bidadari. Cuma bidadarinya lamak mungkal. Karena tahi hayam tu ganal. Jadi bidadarinya lamak mungkal jar sidin. Oh dinto lah guru lah. Sakalinya ada nang tapintar pada nginto lagi. Batakun pulang, mun tahi sapi pang guru jar. Bah jar guru camuh lalu nenek. Singkat jawaban sidin, mun tahi hayam tadi bidadarinya lamak mungkal. Amun tahi cacak tu langsing lah bidadarinya kaitu nah. Amun tahi sapi pang? Dijawab bidadarinya gembrot kada bungas. Jadi dimapa mun sawat jar sidin tahi sapi ada di masigit bungul sakampungan. Pikirakan ha ikam jar sidin sawat sapi naik ka masigit tu kayapa kisahnya. Mau banar inya santri ini macam-macam pian tatakunan. Ada nang talalu anyak batakun tu talalu anyak sampai sesuatu nang kada perlu ditakunkan ditakunakan jua. Ya Allah. Sama pian bila hari raya kurban, lalu ada ja nang batakun. Kurban tu guru leh jar, berdasarkan hadis Nabi, "Azzimu dhahayakum fa innaha ala matnis sirati matayakum." Ganal-ganal guru leh jar cari sapi supaya nyaman gasan nyubarang titian siratal mustaqim. Bujur ja guru. Saikong sapi jatahnya batujuh leh guru. Inggih ja guru. Mun saikong pang masuk naraka kayapa guru jar. Kan jatahnya batujuh lah. Mun saikong masuk naraka kayapa? Jadi ja guru ngini, mun aku salah jawab tawakan kakanakan ini. Sudah ai dah, jadi jar guru kaya ini tuh ai. Sapi itu sudah dicartar oleh tujuh ikung urang. Bujur itu, tiketnya sudah ada tujuh ikung. Karena saikung masuk naraka mempertanggungjawabkan kesalahan inya, atarnya baenam sampai ke surga. Loh, saikung tu pang guru, kena ja sidin sapinya babulik baasa maambilin saikung tu. Kaitu ai lagi jawabannya. Intinya nang itu jangan ditakunakan, lain urusan kita. Itu urusan Allah, jangan umpat campur. Tapi ngaran kakanakan nah, macam-macam ai ditakuni. Dah, kembali ke pembahasan kita. Sampai di mana tadi ya? Siti Hawa tadi. Ada Siti Hawa akhirnya. Falamma staiqadha, tatkala Nabi Adam bangun daripada guring, pas sidin bangun, wara'aha, malihat lawan Hawa, cangang, bahasa kita cangang, cangang maitihi Hawa. Sakana ilaiha, marasa tenang Nabi Adam malihat Hawa. Siapa ngini leh, jar Nabi Adam. Maulah hati tu rasa tenang. Nah, ini bibinian ai, aslinya buhan bibinian itu diciptakan gasan menenangkan lalakian. Tu sebenarnya, amun jadi bini belum menenangkan lalakian, berarti belum sampai makomnya pian. Malah baya laki datang, laki malah betambah masalah. Nah, itu berarti belum Hawa lagi binian tu. Belum kawa jadi Hawanya Nabi Adam, belum lagi. Malah maulah memberi muar malah. Maka kebanyakan binian kaitu pang. Di sana, di sini kadada. Di sini pang nang kadada tu di sini, di sini, di rumah dah tahu. Di sini rahatan acara ni nah. Jadi Nabi Adam melihat nih cangang, nyaman. Pas sudah mancangangi lalakian ai, Nabi Adam bereaksi. Bereaksi sidin. Wa madda yadahu laha, maulurkan tangannya untuk menjapai Siti Hawa. Ni asli tobiat lalakian. Bu ai, lakian tu kada cukup cangang wara mun kada njapai. Embah, ini sudah tobiat asli lalakian. Mulai Nabi Adam. Nah, handak njapai dah. Faqalatil malaikatu mah ya Adam. Stop, wahai Adam, jar malaikat. Bahasa kita, jangan dijapai. Dah boleh. Adam protes. Walima, jar Nabi Adam. Napa gerang? Walima, gitu. Kada wa anam, kada. Walima. Walima, napa gerang? Laqad khalaqahallahu li. Allah ni maulah Hawa gasan aku. Napa gerang aku kada boleh japai? Sarahku ai, jar Nabi Adam. Ujar malaikat, "Boleh, boleh handak manjapai. Hatta tuaddiya mahroha." Boleh pian japai mun sudah bayar mahar. Bayar jujuran dulu. Kawini Hawa tu, hanyar boleh dijapai. Ngaran Adam kahahandakan hudah. Wa ma mahruha. Napa gerang jujurannya? Nah, jar malaikat, "Tusalli ala Muhammadin salasa marrat." Wa fi riwayatin, "Tusalli ala Muhammadin 20 marrah." Bersalawatlah engkau, wahai Adam, kepada namanya Muhammad tiga kali. Dalam riwayat lain, 20 kali. Sungsung Nabi Adam bersalawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sah pernikahan Nabi Adam. Disaksikan oleh para malaikat, ini pernikahan pertama terjadi di dalam sorga. Suami istri Nabi Adam. Nang kita garis bawahi, Muhammadnya belum ada. Jauh lagi puluhan ribu, bahkan ratusan ribu tahun, hanyar Muhammadnya zahir ka muka bumi, tapi ngarannya jadi jujuran Nabi Adam. Artinya napa? Sebelum urangnya ada, kisahnya sudah ada. Itu hebatnya Nabi Muhammad. Han, sampai jadi jujuran Nabi Adam alaihissalam. Pas sudah dua laki bini Nabi Adam di sorga, himung ai, rami ai, lengkap sudah. Eh, sakalinya Tuhan baucap, "Wala taqraba hadhihi syajarata." Kalian berdua, wahai Adam dan Hawa, jangan mamaraki ini pohon. Yang dimaksud syajaratal khuldi, pohon keabadian. Jangan diparaki. Semua yang di sorga halal bagi kalian, kecuali satu pohon itu haram bagi kalian. Jangankan maapa-apai, mamaraki kada boleh. Manusia ini, Pak ai, sifatnya makin dilarang, makin penasaran. Itu sifat manusia. Dan itu terbukti mulai Nabi Adam. Kanapa yo maka dilarang? Kanapa leh maka kada bulih? Maka nang lain bulih barataan. Kanapa leh kada bulih? Masuklah tipu daya iblis di situ. Masuk. Iblis ni sudah musuh bebuyutan dengan Nabi Adam. Inya takaluar pada sorga gara-gara Nabi Adam. Kisahnya tah, kan ujar Tuhan, "Fakhruj minha fa innaka rajim." Keluar ikam dari sorga, ikam ni orang nang terlaknat, ikam ni orang terkutuk. Sebuting ja iblis ulun minta, "Fa anzirni ila yaumi yub'atsun." Panjangkan umur ulun sampai hari kiamat supaya ulun kawa menyesatkan Adam dan anak cucunya. Silahkan ja Tuhan. Di sinilah pelemnya dimulai. Pelemnya dimulai. Iblis mulai memasukkan tipu dayanya wan Nabi Adam. "Dam, pohon sebuting tu nah. Kam penasaran lo? Paraki gin." Ujar dalam sejarah disebut 40 tahun kurang lebih iblis tu menggoda Adam kada mampan. Pas Hawa datang, Hawa dibisikinya. Nah, baya mambisiki Hawa, "Hawa, ada lo pohon di situ nang kada boleh diparaki. Coba pang paraki, bawai lakimu." Yuha, ja Hawa. Han, di sini, bah. Lalakian ni kadang-kadang kuat iman. Bagus Islam, bini nang jadi hantu. Kuat imannya laki, dibari Tuhan hidup susah, rajaki seadanya, kada papa lalakian. Aku yang penting kawa baibadat, kada papa rajaki seadanya. Eh, sakalinya bini lalu baucap ha. Pian jangan baucap kaitu abahnya ai. Tuh, tataian rumah hanyar nukar Innova Reborn. Tuh subalah rumah hanyar nukar stylo nang warna coklat. Nang hanyar to, kaluaran hanyar. Tuh subarangan rumah, aku tulak acara maulid sumalam, makai galang kaya tabah ganalnya. Tuh mahaji nang halat tiga buah lawan kita, sumalam tatamu di pangantinan, rantai jukung di puruknya. Rantai jukung di pohon gulu. Kapan kita abahnya jadi seperti mereka? Kapan aku merasakan handak baisi amas jua kaya urang? Kapan aku handak basapida motor harat? Sugun tia sugun baumuran. Ujarnya laki, sugun itu pernah jaya pada masanya, umanya ai. Ingat kada nang tuha-tuha? Sugun dilawan. Syukuri, syukuri, manya. Kada, jarnya bini. Aku kada kawa bersyukur. Aku panas malihat urang. Sepeda motor hanyar, mobil hanyar, galang hanyar, kalung kaya rantai jukung. Tuh subalah sana tulak umroh sarumahan. 10 urangnya, sampai kucing bawanya ke Makkah. Kapan kita berbahagia, abahnya? Aku gin handak sugih kaya urang. Aku gin handak barajaki kaya urang. Dasar nasibku pang tasial, balaki lawan andika. Woh, muntungnya sampai kaitu pian. Nah, lalakian diucapi bini nang kaitu, pening kepala. Nah. Asal pian tahu bibinian ai, lalakian ini dilahirkan ke dunia tidak pernah jadi orang yang bahagia. Mereka selalu sengsara. Lagi halus dimamai mama, sudah babini wan pian dimamai pian. Kapan kami handak bahagia? Ini muha-muha orang yang teraniaya semuaan. Ya Allah. Nasib, nasib bisi bini pamamaian. Ya Allah, sudah lagi halus dimamai mama, kada kawa bebas. Sudah babini, bini pulang tukang mamai kita. Kapan kita bebas, wahai para lelaki? Kapan kita bebas? Dengarkan ini, wahai para wanita. Satu hal yang menyiksa otak kami dan pikiran kami serta hati kami, kalau kami tidak bisa membahagiakan kalian yang jadi bini kami. Kada kawa bahagia mun pian kada takurihing, Bu ai. Apalagi sampai pian manunjuk lawan muha kami, kada becus pian jadi laki mancari duit. Tersiksa, Bu ai, harga diri serasa diinjak oleh 1000 sepatu buhan tambang. Beuh, kada kekembangan. Sakit pian, sakitnya tuh di sini. Adanya nyamanan. Akhirnya napa ada, lakian nang asalnya iman kuat, seada-adanya hakun narima, panas jua dapat muntungnya bini. Panas. Akhirnya, Bu ai, gara-gara itu lalakian kadang-kadang, naudzubillahi min dzalik, ada yang tersesat jalan. Kada penting lagi aku jar wahini cari nang halal, nang penting banyak baduit. Akhirnya kada peduli halal haram, hantup tarus, ambil tarus, kukut tarus. Itu nang sampai sabda Nabi itu, "Sayati 'alan nasi zamanun," akan tiba satu masa manusia, "la yubalil mar'u ma akhadahu." Seseorang kada peduli lagi apa nang ia ambil. Aminal halali am minal haram. Apakah dari halal atau haram? Itu tanda mendekati kiamat. Hari ini terbukti. Macam-macam lalakian kadang-kadang menghalalkan segala macam cara, handak sugih, bajual uyah. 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 Uyah anu itu. Han, dijualnya handak sugih bacapat. Ada jua nang handak sugih ngipri. Ngipri, ngipri, ngipri monyet, ngipri babi ngepet, ngipri nyi blorong, supaya jadi orang sugih. Naudzubillahi min dzalik. Gara-gara bini mahantui. Sama Nabi Adam tadi, nyam bini mahuluakan. Tapi di balik sabarataan ini ada hikmah. Gara-gara Adam mamaraki ini am pilimnya dimulai. Jaka tidak kadada pilimnya salawasan. Hanyar mulai pilimnya nah. Jam berapa dah? Pon, sampai jam 2. Ya Allah. Jam 11 kurang saparapat. Sikit lagi lah. Tumat ai, inya tukang kisah ni nyaman ja, mamatii gin wahini kawa aja jua. Tasarah tukang pilim aja. Tasarah sutradara. Habis itu pian Nabi Adam singkat cerita malanggar aturan itu. Akhirnya apa? Dikeluarkanlah mereka berdua. Sudah dikeluarkan, jaka dikeluarkan tu basamaan nyaman. Ini dikeluarkan dipisah. Hawa diturunkan di Jazirah Arab, Adam diturunkan di daerah seputaran Sri Lanka, India, Kolombo, dan sekitarnya. Seputaran situ. Makanya jar orang-orang India tuh kulit aslinya ya kaya Nabi Adam. Adam tuh artinya habuk. Paham lo pian habuk? Coklat-coklat. Awaknya tuh kada putih. Adam tuh kaya itu. Kada putih. Makanya India tuh, lihat India. India nang asli bagian selatan kalau kada salah. India bagian selatan itu kulitnya hirang-hirang, coklat-coklat. Nah, nang buhan Vrindavan. Nah, itu tuh hirang-hirang kulitnya tuh. India nang bunga-bungas itu India Utara kalau kada salah. Nang bubuhan Shah Rukh Khan, Salman Khan, Hrithik Roshan, Amitabh Bachchan, Kajol, Kareena Kapoor. Nah, itu tuh nang bubuhan kue batahe, kue batahe itu. Nah, itu taputih orangnya di situ. Kalau aslinya India, kulitnya memang habuk-habuk, coklat-coklat. Tapi Hawa diturunkan di Arab. Aslinya orang Arab dasar menuruti Siti Hawa, bungas-bungas, putih-putih, abyadal laun musyarraban bihumrah. Putih-putih kulitnya bacampur habang-habang. Bagus. Asal orang Arab nang memang kada anu tah, kada nang taka pedalaman. Bila nang taka pedalaman biasanya ya nang kaya bubuhan mirip-mirip Bilal bin Rabah kaya itulah nang modelnya tah, nang hirang-hirang orangnya. Tapi Arab, tapi hirang, kaya itu tah. Arab tapi hirang. Tapi nang aslinya tuh nang putih-putih, nang bersih-bersih tuh nah. Hidung kaya kukulak cubik, nang mancung hidung kaya kukulak, kada kisah ai. Nah, bagus lo. Nah, Hawa di situ jar. Hawa mencari Adam, Adam mencari Hawa, ditamuakan di Jabal Rahmah di Padang Arafah. Mulailah mereka membina cinta kasih sampai baanak. Hawa baanak 20 kali, setiap kali baranak kambar pangantin. Ini nang pamulaan ada di muka bumi. Nang menurunkan keturunan mulia itu dari Syits. Adam bisi anak Syits, yang kemudian dari sulbi Adam turun Nur Muhammad itu kepada Syits. Dari Syits turun, terus turun temurun, dibawa lewat orang mulia Al-Karim, Ibnil Karim, Ibnil Karim, Ibnil Karim, terus sampai ke bawah, sampai kepada Adnan, sampai kepada Abdul Muttalib, sampai kepada Abdullah, abahnya Nabi kita Muhammad. Kawin dengan Sayyidah Aminah, melahirkan zahir urangnya ka muka bumi 12 Rabiul Awal. Wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Aminah melahirkan Nabi Muhammad yang dalam keadaan sujud lahirnya. Syakiran hamidan, memuji Allah, bersyukur kepada Allah. Ka'annahul badru fi tamamih, wajahnya terang benderang seperti bulan purnama. Terang wajahnya Nabi Muhammad. Lahir, semuaan orang memandang katuju lawan sidin. Sabarataan katuju, masya Allah. Lahirnya Nabi Muhammad adalah awal daripada kebahagiaan dunia dan akhirat. Itu awalnya. Kada mungkin risalah kenabian ada kalau tidak melewati maulid. Kada mungkin Fathu Makkah ada kalau kadada maulid. Kada mungkin hijrah ada kalau kadada maulid. Kada mungkin Isra Mi'raj ada kalau kadada maulid. Maka maulid merupakan kunci daripada semuanya. Hidayah tersebar ke mana-mana, risalah kenabian tersebar ke mana-mana, semuanya diawali daripada maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya, ngisahakan Nabi tu kada bahabisan. Yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusafi. Habis waktu, kisah Nabi kada habis-habis. Nah, makanya bakisah Nabi tu kadada tuntung-tuntungnya, bisa-bisa penceramah haja maampihi. Mun kada, kada ampih-ampih. Ada tarus kisah Nabi Muhammad itu. Nah, karena nang bakisah ini uyuh, jadi cukuplah sampai di sini. Mun kada dimandaki, kada mau bamandak pian. Kada habis tadi kisah Nabi tu. Kaya apa aja pian menggali, tetap ada kisah Nabi. Nabi sudah wafat, kisahnya tetap ada. Nabi sudah kisah kiamat, tetap kisah Nabi itu ada. Bahkan kisah Nabi nang hanyar-hanyar pun akan muncul, selalu ada selama alam ini ada. Contohnya nang kaya dalam mimpi kaina. Misalnya ada orang tamimpi lawan Nabi, itu filmnya beda lagi. Filmnya beda lagi. Intinya kisah Nabi itu kada bahabisan. Jadi bisa-bisa ulun haja mahabisi malam ini tah. Nah, hinggan sini ya, sekira habis. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan berkat Nabi, berkat maulid Nabi, berkat keluarga Nabi, Allah menjadikan kita, Allah memberikan kita panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup dipenuhi berkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan salamat dunia, salamat akhirat, kada meninggal dunia kita kecuali sudah mimpi berjumpa Rasulullah, kada meninggal dunia kecuali semuanya sudah ziarah kepada Rasulullah, kada meninggal dunia kita sabarataan kecuali sudah mendapat informasi dari Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.